Sekretária Estadu Igualdade, Elvina Souza de Carvalho, hakarak númeru feto tenke aumenta iha eleisaun suku tinan neen, tanba feto iha direitu no devér ne'ebé hanesan ho mane sira. Elvina Souza de Carvalho informa asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin remata enkontru ho feto potensiál sira iha Salaun Maria Goretti CI, Caicoli, Dili, kinta-feira semana ne'e. CI nia hakarak iha eleisaun suku tinan neen, númeru kandidatura feto tenke aas. Nune'e númeru feto sai xefe suku bele aumenta barak liután, tanba feto barak mak iha abilidade de lideransa no jestaun hodi jere ninia suku. CI hakarak iha, CI hakarak fiar katak iha eleisaun suku sei iha númeru kandidatu aas, no sei iha feto ne'ebé maka sai xefe suku ka eleitu sai xefe suku mós aas. I porsentu mós tenke aas tanba feto barak agora hatene direitu, feto barak mós iha koñesimentu ba lei sira-ne'e, hato'o dalan ba sira atu partisipa ativu iha vida públika. I iha programa sosializasaun husi CI rasik, husi sosiedade sivíl rasik, durante ne'e la'o hela. I atualmente ita haree katak 100% xefe suku sira feto ne'ebé maka lidera, sira lidera ho di'ak, sira nu'udar autoridade lokál ida ne'ebé maka halo sira-nia knaar ho di'ak, halo sira-nia servisu ho di'ak. Ho ida-ne'e ha'u fiar katak konfiansa husi povu ne'e komesa iha. Agora, importante maka feto brani kandidata an. Tenke kandidata an, tenke brani kandidata an, mós hakat ho serteza. Tanba mudansa de hanoin ne'e komesa iha. Mezmu hatudu, mezmu hetan problema, problema estereotipu oioin. Maibé ha'u fiar katak sei iha. I númeru ne'e sei. Tuir nia, importante mak feto tenke brani kandidata an no hakat ho serteza tanba mudansa hanoin ne'e sempre iha mezmu hetan problema oioin. Maibé nafatin fiar katak númeru feto iha lideransa suku sei sa'e. Enkuantu Prezidente Asosiasaun Feto Potensiál Munisípiu Ermera, Micaela dos Santos informa, iha Ermera daudaun ne'e, sira halo ona preparasaun ba feto potensiál iha kada suku, no identifika ona na'in-rua bele partisipa iha kandidatura ba eleisaun suku nian. Iha munisípiu Ermera, ami halo ona preparasaun ba iha feto potensiál sira kada suku. Ne'ebé mak ami identifika ona husi kada suku ema na'in-rua, atu bele prepara sira-nia an, hodi bele partisipa iha kandidatura ba iha eleisaun suku nian. Tanba ne'e maka iha munisípiu Ermera, ami servisu hamutuk ho CI, no iha dala rua ona, ami hala'o ho parseria ho Friends of Ermera, ami halo identifika ona kandidatu sira husi kada suku. Tanba ne'e maka ami hetan ona kandidatu lubuk no feto maluk sira balu husi suku sira hakarak atu kandidata ba iha eleisaun suku mai. Esforsu ami nian oras ne'e daudaun, husi postu Railaco no postu Atsabe, atu Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.